Hey, hey! Hey, hey! Masidi! Is, manaw ibungogi ang awba kaurel bu selak liba tamba nupa asibu kanano masigi sana silak labadi ay koy khudum thiba nang batare masigi sala se changak padagi sansing se kai kai jana chena khre masidi kamdawni phare adudi angam banung banda taklurasi lam helabrina hojikti angam charak phangwa tabani Angamba, amuk tengah ibu kau angamba. Hey, kau dah ibu. Mapu ibu ngo jingku bagi kurum sana. Moirang ki sanjen bung da sien silak tu na. San mayam kai tu na sien nak re. Kari, kurum san nantok le ibu. nantok panati angamba sajen hama su yauri sanjen na hama su yauri ibu. Angaw bu san na du bu sien mangam liba mabu. Kayam kan bajano le. Angaw bu pida ne. Madu madi nanae koi kangjadre. Angaw bu pai soidan oyang mani. Kadai dale hawi ibu. Haujimak aigi naksida kauro. Salo. Pagani angamba. Ay magtana pawba khoktak charaba kurum sanna dubu. Karum makege macha. Kanana bu sieliba. Tamba nupa. Hai, nang buni ni hari siya. Tamba nupa, nang bu angom Nongban kukyam bana amuk tala o haira I. Noy na haira gay na chat kada banate. Ay di, mi na kaubusu sate. Kaya da usit taway dribano yengun ni siya. Hai, kangani, tamba nupa nang ngasidi numit sura bani. Mapuy bungo Nongban da tamlugi hey. Hey, kaidore, korok trabadi. Angamba, makon mawa ka tu isaw na ay di mi na kaupa sate. Kaya na kumla ini angamba. Iya. Adudi, Nongban ay kiki Moirang lebak asida hinglubagi kanadredana. angamba madu wangak sangak yamna nusi haude pai. Handakti, nakoy ni kakjatan. Nakoy mga magpunna dyan. Mi usit ba tammanupado yam na tunamag kuramo. Pagani angamba.
Hey, tamba nupa, nang angom nongban kokyambana kaubada chatrabadi nahak khudong thiba soidana nangani. Yamna thun lau. Ai nang asai na su haikrabaduni. Ai di mina kauba chate. Ai ga wari sananinglabadi angom nongban kokyamba haibadu sida lau hayo. Hey tambo nupa, hak na chinaya yangano. Kege jalamba leitraba ibungo Nongban ne. Yamna thuna chatsi natrabadi nahak awa phamna tagani. Ai di haikrabadi haikre. Ai chatpa sungam ngamloi. Wari sananinglaga sida lau hayo. Iya, kaya da mi usitribano yengune. Leiramu nang asidi nungai gani. Angamba, nupa adu mi yamna usitte. Haining bo leirabasu manakta lau madi chatpa sungam ngamloi hektamak hairei. Adumak hek hairakpura inaisa. Hey, kangani. Kege Moirang leibakta iming kaktabada miyamna kinaba Nongban leibu usit thawoidriba nupado matik thokpa laknage kangani. Ai chale. Nakhoi gi itung ilakkera ilakloigera. Nakhoi gi thokpa tahuro. Lau hei tau, ngasidi kumai nungai dauri, yengsi lau hei. Yengune he ada angom Nongban kukyambaga manawi bungogi angawba kaurel sanseliba tamba nupasiga mukna sananaba mapi semnakre lao lao kumhai yengusi iche Hoine he ina chahi taret manam leibak taraktraba khunkhagi angom Nongban ni kumhai nungai dauri lao he kumhai yeng haururase hoi iche